So hello dol rok, twi phaikha norokni bagwi tei kaisa video kwtal. So hwnkhe chwng tini nailainai Facebook ni yong tai Instagram ni yong rokno, borokno clean khaiya 2-3 bosor wngwi tongkhana. Hwnkhe chwng tini phaidi pal khe miliwi o Facebook bai Instagram ni yong rokno pal khe miliwi clean khailainai. Tei tongkhe se sasinai o sinal bwrwino hor kuthugo sex kajagwi tongmaya wngwi hai khe video banogwi tongo naina ba dol rok. Ari nwng sex kajak kha hwnkhe gana gini phantok tongo, phantok kwrwi hwnkhe socha bo tongo. Ari nwng aram khe moja nai mano bwle. Nwng tamoni hai khe bwsak puk pugwi motok jagwi akonwi nai video khai upload khai tongba a giyan kwrwi bwrwi. He bini obo juda se wngkha na. Bo swkal rok se kohopjak khna, hai khe kali mwtai rok se hapjak khna sago, bwslai rok se pholai pholai wngwi tong sio. Tomo jani kujra kusubnani muchungjak kha jani siliya. Bini obo pura juda se dol rok. Bini obo putul rok se swlagwi ma tong sio, putul ni sipak rok se swlagwi ma tong sio bo tabuk khe chwla ni rwi kusubmani yang khe ba putul ni phano kusubwi tongnai hinwi. Tabuk le kunu sai lab kwrwi kha, otwi bwrwi rokno tomo sachinai luikhumu jat bal bokhorok se khwlamungo ani otwi rokno. Tomo se sachinai otwi bwrwi rokno dol rok, otwi hai sindal bwrwi rokno buiba nes nes le glak bwle tei se hamjaknai otwi borok rokno hwnkhe. Tamoni otwi khe bo putul rokni obono swlagwi ma tongkha ba, ari nwng swlapna muchung khe nini chwlano call khai tini ang nini obo kusubna hinwi sadi ba, hwnkhe se phainai bwle nwng ahai khe obo swlak swlagwi video khaikha hwnkhe nini chwla le nono chapri rok gay rok se hinai. Otwi hwnkhe le nini chwla bai nwng le kakna nangnai bwle. Bo khe miya sarigo imango bini chwlano nugwi se tabuk khe hakhe pen bara kanwi o imangni video no nai tong sio bo dol rok. Hinkhe tei tomo sachinai otwi bwrwino ahai khe pen bara bara kan kanwi ahai khe video khainani tei lachi lachiya jani siliya otwi, abtwi rokno le lachi glak borok le. Bo ba naikha jani yakung rok se lolai polai wngwi tong sio tom jani. Tabuk tei sapsa hwnkhe bo bini chwlano call khaiwi, "Phaisidi tongmanliya tabuk le nini obono desa khe bo da phaisidi," hinwi sanai, sanai bo ang se mankha. Ma tomo yasi rok guduk tongkha sa borok omo yasi gudukma bai da mokok soso soso wng tong. Obo juda se wngkha na yang yasi gudugo, ayang yak guduk na abo. Tomo twi rok no wngkha na borok ni o bail rok buji manliya ang le teisa se ma naignai kaham khe. Tomo hima kwlai kha obo yasi o yak gudukma da aswk kai jani mokom soro soro wngkha bo obo, obo kunu jar rok se wngkha na abo yago yang tolani no saka se tukhana bini obo. Tomo chwlani rok lui rok kwrwi na aboni gwnwi ni yasi o gudugo o bwrwi ni. Bwrwi ni bo sipak kwrwi na aboni gwnwi yasi gudugo laura jat bal. Sana muchiya twtwi phano ma saka twi rok. Yasi gudukma bai da aswk khe mokom soro soro wngkha ale chamanliya ta. Bini obo ang sama hai nung khna, bwrwini bo kwrwi, chwlani bo kwrwi wng khna abo. Aboni gwnwi no hai khe yasi gudukma bai bo mokom sero sero wngo. Bui virgin phatima bai se aswk wngya na bo le lai kha ta bini obo luikhumu sana muchungya twtwi phano ma saka. Hinkhe so dol rok tini ni video aswk no malai phinai tei next video o. Hinkhe so let's bye.